Ka ba yi yina din be o nuu ni o zaŋ ti ti, ti ku zaŋ bo bindirigu di. Ka chɛ ma ni ʒi ŋɔ binshɛɣu mini na ka n sani ka n ʒi. M ma ka m baai ŋun bala. A ni o lee dila duu doo yiŋa maa, bɛ ba. Yoda ka di a bi niŋ shɛli bindirigu ka niriba. Kara binshɛɣu ku kani. Binshɛɣu kani ma zim maa suhu maa ka n sa kpahi. Zaawuni maa din ka n sa kpahi n zaŋ banchi maa n zaŋ niŋ maa n ŋɔni maa. Lɔta yuma azichi naŋgbampili shɛli kuli ni biɛrimi. Yaa di mahi muri yaa wula ka a bɔri wahu tiba n-nyabila binshɛɣu kuli daa. N Duuma Naawuni, nyini n-nam ti ka ti dibu ni ti nyubu ka di be a nuu ni. Biɛɣu mi yi neei, ti ni yɛn nya shɛli di, di nyɛla tom Naawuni. Dinzuɣu Duuma Naawuni, dihimi ti a yiko ni, dihimi ti. Ti du shɛm bela Duuma Naawuni ni ti ŋubu ti yɛlli kam. N Duuma Naawuni n-su li, afanim n-yɛri li ni a yi tila so ni ka tiri pahi, ni ka mɔŋ so ka mɔŋ o pahi. N Duuma Naawuni a mɔŋ ti ka mɔŋ ti pahi. Zom ti nambɔɣu ti nya ti tumdi taali shɛli din ni zaŋ ti taali gbaai ti ŋɔ n-zom ti nambɔɣu ka ti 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 ni kul yɛn diri shɛli ti noli ŋɔ tariga. Ti ni dii kul nya ti noli ŋɔ tariga n Duuma Naawuni ti paɣi ka chɛ kum maa yaɣiya, wahala maa yaɣiya. Ti mali alaafee ti paɣa amaa nyɛvili tari nyɛla kum ni fara. Tɔ! Nyɛvili tari nyɛla arizichi ni dibu. N Duuma Naawuni ka arizichi maa ka ti bɔra di kuli yɛn di. N Duuma Naawuni ti ti a nam yiko ni ka ti su. Din yɛn niŋ shɛm ka niri di namda yɛltɔɣa ka Ŋun vali ya ji. Ya pa niŋ ka a bɔhi lala? Nyin ka o yɛra ka nyini jiŋ taya ka o yɛra maa ma o ku tooi yɛli ti ti mini a pun chani kuliga. Asala lan kpe n-nyɛ ŋun ti di pa n daŋ bi zɔri Naawuni ka zɔri dabiɛm zuɣu. A ni shiri ku yɛ neen shɛŋa maa ka yɛn zaŋ doli ti ni bambɔŋɔnima kum mira chɛ a zuɣu zani a piɛgu ka zani a bahigu. Di lan chani ka a doli ti bi nya ti mina mira ka asala lan tabi nya ti ni bana. Tinim mini lala niriba bi chana. A mini tuntɛya yi ni chana yin ni chaŋ amaa tinim mi na ku tooi chana. Neen bɔɣu lan yɛn doli ti shɛm. Ko nyini mo naba ni nyɛ o piri namda. Ŋun nyin polo bin yɛra ka o miigi o nina maa ka bi bili o mi naanzuu maa. Ka zaŋ a yɛli chaŋ ka kariya ka ti chaŋ ka chɛ o. N chaŋ n tiri o maa yi mi Kpami ka ti chaŋ. Naawuni ni sa yɛn niŋ ti shɛm, ti bi mi o sa yɛn niŋ ti shɛm, Naawuni nyari ba, gbibiya. Nyama, Paɣa ni tooi. Saha shɛli ka pina man yɛra maa munaafichi tali ni a ti ŋmaŋ mini a shee yɛn ti ka shɛli a mali maa man ku tooi Munafiki deeri li. tali ŋɔ ŋuni yaa. Man ku tooi deeri li. Munafiki Saha tali ŋɔ shɛli kam ŋuni a saa o. mali li mi. Yi ku tiri o ka kushina yi mi munafiki ŋɔ zuɣu. Ka lala munaafichi lan ku nyɛ a saha shɛli kam man yɛra a mi. Ma nyaɣisa foma. O ti tiri o ka a shini ti maa ŋun ka a ni tooi lu. Ya ka ŋun ka Nyama paɣa n siɣili maa ni ku biɛla nimaa so n kanni tooi naɣim ma ti chɛma. N kana ya. Ya n kana ya. Ti mini a ku chaŋ zuŋɔ, ti mini a ku chaŋ biɛɣuni. A yi bɔri nyin gbaai mo ka chaŋ, ti na mini a ku chaŋ. Wula? Nyama, ka n nya a kana n yɛri ka yɛbisiri a bɔɣiri ŋɔ, di nyɛ tiya ka ti ni mini a yɛn chaŋ, dama ti bi bɔla. N fɔŋ ma nyaɣisa, ka daa ti ni daŋ ku yɛla, ya ti mini a ku doli maa. Fɔɣisi nyɛla ka a yɛn fɔɣisiri a maa, m mali a maŋ kpɛhirina ti. To chɛma nti bɔhimi ban yɛn doli shee ka a sala lan tabi nyɛ ti zuŋɔ ka a sala lan tabi nyɛ ti biɛɣu. Chɛma nti bɔhimi ban yɛn doli shee ti mina ku dola ni a bini chɛriti maa ti mina ti ku doli na doli. N tiro maa n mi biɛɣu ni din sa yɛn paai niŋ shɛli mi ni nyɛvili lan nyɛ o ka yi nya nyɛvili gba zaa ni mali nyɛvili shɛli so di zuɣu di bi tu ni ka ti mini o n-chani tankpaɣu ka yi bɔra ni yi tiro la. Cheefu! Yi Di san tooi niŋ ka ŋun ni ʒi saha shɛli ka ŋun din ti soya ya. Ye ŋɔ A chima ŋmari ʒiri pam. To ti mini o ku chaŋ. To ma ka ya ya ti mini o ku chaŋ. Fomya, ai fomya ka n gba na ka wa ni ku ya ma na niŋ a tari ka bi zaɣisi maa subiri yuya ni ti chaŋ ka bi mi bi saɣi to n niŋ yɛda. o niŋ o nini polo ka deei nini maa. Ti mi o naba kuli. Kuma sashe tin ʒiya ŋɔ naa zuɣu bi pa yuuri yiŋ pam bi niŋ maɣam maɣam la bi niŋ maa tin suspend diba ka bi lahi kana ti bee bi Ndondo. Ya chele what's up? Ndondo. Kuma. Nye bwanga. Nye bwanga. No. Eh, Bazaba. Wow. Yesu lamna. Ana dana Na, na. Asewla. Yesu la yu. Eh? Safiyatu. Eh. Na zo te shila choma. Eh kanyanga. Do chesi time ma ka ti lafiya wula. Nyama itima ni mo mi ke mi ke na la choma ba ti ya che. Ni biye ma. Eh tukulanji choma kanyanga to. Na zo. Ti nyama. Lu ba yi. Na ka bɔ no so ba ga ba. Na zo. Na chika wunda wannan gwanda amira. Biye ma yi. Eh, bro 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 fiya ko. Din din den kun ka sa don n pun na do yu na wen tala a ba maka. Eh. A ami ami. La ka yi. Ma o bin shɛɣu ko o bin shɛɣu kpɛma ti paai a bia n chaŋ kpama na ka o bɔbi maa. Ndo chaɣa n pahi ye ka bɛ zaa ka kpɛm ŋun nyɛri ka ka bo zuɣusim ka yi niŋ maa a ku wahi saɣa ti kpɛm maa binshɛɣu kam a yɛn nya Zuɣusim yɛriga n bala. zuɣusim yɛriga a zuɣu viɛla Eh? Eh, wula ka yi. Bo bo bi bo bi la sa. ana ti bi lola alibarika ni Ya mi nyɛla wumsi. a ni na ko yɛri yɛltɔɣa di di ku tu naani ka tiɛha kana a zuɣu kuli n ti ʒiya shɛm A ni ti maa kuli don niŋa suhupiɛlli. ka ti tu ti zaɣa bɔbili ŋɔ zaa ti tu ku diya ŋɔ fiila ka a bi niŋ suhupiɛlli ka ti yɛrila ŋɔ yɛltɔɣa Bro nyama. Ani ti kaman din niŋ man la zibsi pam din bɔi bɔi shɛŋa maa ko ta ta ta. Na zo mazari. Zom na won yulum ya bi ma lika ne karga karga. Shɛɣu. kai Nyɛ mo nyɛ mo na ka. Nyɛ bɛ. Bi shɛɣu niŋ maa ti bi tsa na na sa niŋ. Na ba tufu. Na zo bro di tu ni ti niŋ sila bɛ ni no daba. no chiri ko yɛri ti Nyɛ bi shi jɛma. na to da Jima jima. chiri ko yɛri di o Ɛnu di tu ni ti ka ni bi ma ta. chiri ko yɛri di o Ti pala viɛma ho. Tini dini tini dini mali mali mi dama an cha cha shɛm ŋɔ maa. Ana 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 mali mali pam. Nyama boss o dala di Italia. Bɛ mo che Italia maa. zani sani. Maa ku saɣi binshɛɣu kam. Ka ti niŋ daa maa. Di maŋa ka ti laara. Ka bi zɔri vi. Ka ni binchɛra la ŋɔ. Chelo chelo chelo. Chum. Di mɔŋa ni yɛn kura. Nyɛ gbaya polo. O yɛn bahi la yoli chɛma a ku sa N nyɛ kaman kaman di ku sama ka ya yinsu kpaali di ku yɛri sa di ku yɛri ka ni tuma ka yɛn ku kpaagi maa ka ya. A chɛma nan gba to Yuli kana ti tɛri ko na bi ti la. Yɔŋɔ wa yi la bi ko sa kɛ shi ya ba. Wula yi la bi ko sa ya ka ya. Yesu kpaali mi no. Kala n kpahindami. Na n kpahindami. O ja o ja nyam. A chɛ nyam ma na. Ko si ka mi ta pa. Waya waya ba. Chelo ku chelo. Ba ti paɣa ŋɔ saha Yili ŋɔ nim gafara. Shi kani n bɛn shili haba. Bɛn shili. N laɣiri la zuɣu kam. Ya ya ʒi ma man ka saa ni ʒini. Zaŋ ya tima ka n chaŋ. Nira kana ara ba nda ara bali ma ka di. Ara yɛli ma ni paŋ ma ka n gba ka ka chaŋ so sani ti dina ti zaŋ taai kara o ma chaŋ ti ti vi bee o n chaŋ ti ti vi n je tɔɣa zuŋɔ balima kani nambɔɣu mi kani zaŋ ya tima ka n chaŋ bi bɔri yɛtɔɣa. Hali binshɛɣu taɣisa jɛnjɛna bɔrili Ka di nyɛ man bala o ma bi bɔri yɛtɔɣa nyama yisi zaŋ zaŋ tima ya zaŋ tima nyama a bi ŋɔ chɛri ŋɔ yɛn yɛlimi zaŋ yi. To a yɛn ni yili ŋɔ ni labina mi labina ka bi nyɛ liɣiri maa ni zaŋ yi niriba ayi maa n-chaŋ ti kɔhi n-yo samli maa. Di zuɣu ni yili ŋɔ ni labina mi labina ka bi nyɛ liɣiri maa yi bi nyɛ liɣiri maa. A tooi gbubi a maŋa ni chɛmi. Ka bɔni bɛ sɔŋɔ bihi ni o la. Ka bɔri niŋ fɛta gbari ŋɔ mini polo la. Ka yin daa kanna tuba bɔbu ka niŋ fɛta gbari gbari maa ni ba ka yaɣa yɛn zara. A bi tiri jini maa. Bihi maa yaa bɛ ni? La. Okay. Huh? Silimiinsi yɛlima ni you love me. Oh, so a di loofiri ma bɛ o. N mi na n ku bala bedroom ka n maani shili ŋɔ a bi yɛli ka lahi chɛ ka n yina ka alaafee ŋuna bɛ o. To ka bua o wumda. Gbahimbu puuni nyɛla a ni di so ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli ka a di chɛ ka di tum tuma ti a. Di ni nyɛ yɛltɔɣa dini? A di pahi suhu ka di kpaŋ a maŋa n-ni nyɛ paɣa niŋ a ni yɛltɔɣa zuɣu. Dama din chɛ ka n gba yɛla shɛm maa M malila di daliri. Bipuɣinsi ayi maa ka ti dɔɣi. A mi nyɛla nabia, a yila nam zuliya ni. Di di tu ni bidibiga beni, bidibiga mi kani. M mi ni pahi shɛm maa, lihimi shɛm mi maa, man yi di yɛn dɔɣi o zuɣu ŋun di dɔɣi ya. N niŋ zaɣ kurili, di zuɣu a di ku kpaŋ amaŋ n-niŋ amiliya maa pahi. Di pa shɛli ka Naawuni chɛ ka ŋun dɔɣi o ti. Nyama, ajiya, zani nimaani. N na mi bɔhi ni bɔ zuɣu ka a dɔɣiri ma bipuɣinsi. N na mi bɔhi a lala. Wato a bi zaŋla Naawuni yiko ti o bɛ o? Bee ŋun yɛla ni a ku dɔɣi bidibiga? A'a, babu, babu. Nyin ku tooi baŋ man toon tibo chandi. A ku tooi baŋ li. Iin, m mi ni a di yɛn dɔɣi n-ŋɔ a di yɛn dɔɣi pa shɛm yima zuɣu n-ŋɔ a di dɔɣi. Ka ŋun yɛla ni a yɛn dɔɣi maa, a bi yɛn dɔɣi duu. Nyama m bi bɔri problems o. Problems ka a ku bɔri ni a zaŋ niŋ na yili ŋɔ maa. Zaŋmi Naawuni iko ti o. A nyɛla bɛ o. Naawuni m-mi tam shɛli o ni yɛn ti ti bidibigi maa. Dahin dini ka min yɛla, Yi bo so ka a bi dɔɣi ma bidibiga? Ka a tuma nyɛli ni a wuhi ma ni m bo m-paɣa pahi a zuɣu. Nyini n-su bee nyini n-tu ni a yɛli ma ni m bo m-paɣa pahi a zuɣu. To a nya a yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bi lan bɔri ni a n wum li dundɔŋ ŋɔ ni. Kum mini a ka a pa ti lan yɛli ma n-wuhiri ma ni m bo m-paɣa pahi a zuɣu di pa shɛli o ni dɔɣi bidibiga. M bi bɔri lala, n je lala, di chɛ ka shintɔɣini kana m mini a sunsuuni yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu. Ka ʒini yɛl a ni bo zuɣu ka a dɔɣiri ma paɣ ma. yinga maa ka a chana. Di chɛ di zaa. N di n-sɔhimi ka a ti ma liɣiri ka n chaŋ ti ta bindirigu. N chaŋ ti ta bindirigu ka yaa yina n-ŋɔ ta saha ka bi di, ka duri saha ti kpɛbu saha ti paai ka yi na bi di. N yila ti ya paana n ni ʒi so yiŋ m mi ni tuma mi bɔbu ka n di kana m mi ni ti kana na m bi nya tuma n na bi nya tuma. N gba mi ni chani ŋɔ n ka liɣiri saha kum maya ka n gba chaŋ ti ta bindirigu kuna. To ka wula ka ti niŋ? Ni ŋuna ŋun deem bindirigu maa chaŋ ti ti ma ni paai yaŋ ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm a wumiya n ku deemi a wumiya. Naawuni n-su rahma ka o tiri lɔmbɔrili shɛm. Naawuni n-su rahma ka o tiri lɔmbɔrili shɛm. Naawuni ti suurami. Ti niŋdi tamaha na rahma. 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 Naawuni n-su rahma ka o tiri lɔmbɔrili shɛm. Naawuni n-su rahma ka o tiri lɔmbɔrili shɛm. Naawuni ti suurami. Ti niŋdi tamaha na rahma. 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 Naawuni kum zala kuku zalaya Naawuni chɛli zala ku chɛ zalaya. A tirisi tooni ŋɔ biɛla a pa shɛli a ni nyɛ shɛli ka chɛ kpɛ maa n suuli n suuli to ka wula ka a lan bɔri ni n lan bɔri so ka a di so na wula ka a lan bɔri di si chaŋ n bi lan bɔri so di saɣiya chɛma m mali ŋun mɔnda chɛma a chaŋ tooni a ni nya a daliri n suhiri o niriba galisi. Naawuni n-su rahma ka o tiri lɔmbɔrili shɛm. Naawuni n-su rahma ka o tiri lɔmbɔrili shɛm. Naawuni ti suurami. suurami. Ti niŋdi tamaha na rahma. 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 Naawuni n-su rahma ka o tiri lɔmbɔrili shɛm. Naawuni n-su rahma ka o tiri lɔmbɔrili shɛm. Naawuni ti suurami. Ti niŋdi tamaha na rahma. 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 Hi, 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 hi. Yeah. Oja drums. Oh, yeah. Baba Melody Abala. Hey. Hello, hater. The stones see the throne, no, they reach me. Ngaria, bye bye. Alabara makwado kubama. Ngaria, ngaria, nduma. Yeah, yeah. Ngaria, ngaria, nduma. Tangpa gulugu, kawanang debagba. Ngaria, ngaria, nduma. Yeah, yeah. Ngaria, ngaria, nduma. Tangpa gulugu, kawanang debagba. Ay, bokajira, I dey one by. Nguntakama, utaku wrong guy. I dey see Ronaldo, the wrong guy. I kartama, aku karagbai. Domi man lebla la zungkong. Animbel na nyama ku pama me. Lebla shilin shi andwa ne ami kutonin mashele. Nye bin su ko an ku doya doya. Ini din ce kaman su doya doya. Nyami ya du ku gama nduma wara gala kan kuna. Baba ngaria ngaria nduma. Mallan duma ano. Yeah yeah ngaria ngaria nduma. Tangpa gulugu kaman nang de baga. Ngaria ngaria nduma. Nyɛ yɛn wuhiri ma ni nyini paɣa ka wumma ni kom pa paɣa zuɣu mini a mi ka problem shɛli beni n na ʒi yɛla ni bo zuɣu ka a dɔɣiri ma paɣaba ka ʒi ni faai shɛm kaman Ma ni ku lihi yɛtɔɣa maa shɛm, ma ni ku gbibi shɛm loori maa ni maa, din ka ma na pun maa, so ku tooi baŋ a ʒiya ni nyɛ binshɛɣu ka zaŋ lala yɛtɔɣa maa zaŋ ti a. A mi lihirimi ninvuɣ karili n-nyɛ a, man nyɛ ka o yɛtɔɣa di mali yɛlimaŋli shili be di puuni. Ku tooi nyɛ yɛlimaŋli, di mi ku tooi nyɛ yɛtɔɣa kani. Nyamiya, soli kani n-ni nyini paɣa ka a wuhiri ma ni bom paɣa nyina ni beni n-na ʒi n-yɛl a dahin shɛli ni bo zuɣu ka a dɔɣi ma paɣa. Problem shɛli kani ka a ti kuli force ma n-ku zaŋ li doli ma pa a saɣi ka o zaŋ li yo vuri niŋ tiba ni ni ka ma kpe ni bo pam. Ba mi ni zaŋ ma n-je fulo. Ɛhɛn. Oh, timti cocktail. Timti cocktail. Akram ka shɛli ka o nya ka shɛli. Na paɣa maa problem ka ku bɔri maa. Problem. Problem ka o ku yɛn bɔri maa. Di pala kaman yɛltɔɣa shɛli. bɛ niŋ? Ayi naa je suhu de bihi maa yaa ku gɔri n-damdam ma ŋ-ŋɔ ka jɛlinsi gbaai ma ka n ʒini ni ku ʒini n ʒiɛla kom. Di zuɣu alahiʒi de a ni sabi laara. A shiri yɛn be yili ŋɔ gbihiri ŋ-ŋɔ ka tayiɣisi kana ti tum ba barina, wula ka a yi yɛli ma? Ee alahiʒi lala ŋɔ a ni nya ka a gba ni kana ti tam ma. To di chɛ biɛla ni kara a yili ŋɔ domin ku tooi mali waashi man ka o nyu. Wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ gba. Naɣila chɛla gom, naɣila chɛla gom, a yi bi chɛ gom maa ŋuna karibu ni kari. Zuŋɔ gom ŋɔ ŋuna m-bahigu gom ka n gbihi maa. Akram, din ŋuna nyin bɛ zaŋ chɛ ka bɛ ti paɣi. How? Musulin bihi n-nyɛ ya di tu ni yi yɛri musulinsi nɛma. Di ni mi zahim n dalimi. Yi ka hijab nima? No, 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 I don't like it. Di lan yɛn yɛla a nɛma. Ayi nyɛ musulin. Ayi. Daddy. Eh? Kuma ku bela duu kuhira. N be duu kuhira, ni boli niŋ? O bi yɛli ti binshɛshɛli ni niŋ. Ti kuhira, ti ni mi bi mi binshɛɣu di niŋ. Hey. Adikiinim yaa dim o so ka o kuhiri maa. Aai, Daddy, ka ti mi. N bohi ka o yɛn ni yinim niŋ o ni mini ya ni zabi. Aai, ka ti mi. Okay. Aʒiya wula? Bo m-mali ka a ʒiya kuhira? Ka saha shɛli kam zaa n yɛra, yɛm bi bɔri ni n nyari ni n tam a nini. Ka bo n-lee tahi li kaman yili na ka a kuhira? Bo n-ka. Di nam maa chaŋ pahi napaɣa Hajiya Bintu napaɣa. Oh, eh, din niŋ a wumya bɛ o. Ai, ŋɔ mi yɛltɔɣa kpima m-bala. Eh, to, ka di ka bɔɣa niŋ. Din ku bali maa bɛ o. Maa mi ka bɔri sinkahi shɛli din bali pam. Ajiya Bintu. Zuŋɔ daba ayi yɛltɔɣa shɛli ti ni kuli zaŋdi zaŋdi tinda malli bamdi lala dini maa lala yɛltɔɣa maa di muɣisi ma pam Naawuni zuɣu ni kuli ti zaŋ zuɣusuŋ tiri ni lihi a ʒiya yɛltɔɣa maa di ŋmanila hankali shɛli be di puuni. Wula ka a gba zaŋ aʒia yɛtɔɣa maa m-bɔri a shɛm? N-tiɛha aʒia o daa kuli yɛli mi. Alhaji ka lala di kpala tima bee ko Naawuni zuɣu maŋmaŋ ni lihi o yɛtɔɣa maa di shɛm n-dɔli di zuɣu maa ni lihiya di tum zuɣu ti ku maali niri yɛmaŋ ni nyɛ shɛm. Ka chɛ ma ŋɔ n ni ku lihi ti yi kanna kpe ka bi so zani ba ti bindira maa zuɣu a ni lihi o paai a baŋ ni bia maŋli m-bala bee ni mali o a biɛhigu puuni a vuhi o. Maa mi nya ka ti na be tuma kuriga ata mi ka ti yiɣisira m bi zaɣisiri di pahi kuriga ata. Kuriga ata. Ŋuna m-baɣi. Jilima zaa yoli ka n fiilo ni kpama ka o ʒe zaa yoli ka n cheeko chɛli yama mi ki churi ma m bini o viɛli bɛ o bɛ. Waya, waya. Na. Jiŋ biɛwula. Na. Na. Di dabisa ayi. Na. Na. Ka tankan. O tamale. Na. Na. Eh. Baba alaafee. Eh. Mini n nyɛ mindi safiya ni kpɛna maa. Yi suhuri ni saɣim. Amaa ŋɔ ŋuna zuɣusuŋ mini suhupiɛlli yɛtɔɣa n-nyɛ li. Yi dapali maa safiya yɛlimaŋli n nya o mi ka o veeni ʒuu wɔri bari o. Mani nyɛ de bɛ booni ma la de Alhaji Sumani. Yi ti mi daabilim maa ni niŋdi shɛm maa, saha maa di dii bi saɣiri tiri ti. Dini n-nyɛ ni yɛl o yaha, yi o zaŋ ma ka n kana ti baŋ ya, ka n lee zaŋ sɔŋ ya n-nya yi yɛn niŋ li shɛm bee lɛbigi li tariga n-ti ba. Mata, mani nyɛ naa ŋɔ din ŋɔ zuɣusuŋ m-bala. Nyɛ ŋuna suhupiɛlli kuhigu, suhusaɣiŋgu kuhigu. Lala ka a beni. N di bi tɛhiri ni safiya ni ti kpe kamani n ŋɔ nir nuu ni suhupiɛl shɛli mini chɛ ka a bi yura ka nintam ti yi a nini. Di niŋ ma la suhupiɛlli hali nti niŋ. Dama o ni daa yiri ya ŋɔ ka n ŋɔ ka o daa yi. Ti yi ŋɔ bihi maa shɛba yɛn kuli chaŋ a nini ŋɔ ni nti ʒila puli a ni ka a tom bi mi ŋun zaŋ o ti puuni ka o ti kanna n-kanna ni ninvuɣ suŋ ŋɔ ka a leeg o maŋ niŋgbuna ni ka di nyɛ suhupiɛlli zaŋ ti a. To mali saha di wuhiya ni o chaŋ maa ti wumsi gbaagi. N tom yi niriba ni nira, dama a yi kul lihi o ni ʒi ŋɔ maa, a ni baŋ ni ninvuɣ suŋ ninvuɣ suma ni ku o zuɣu naan pahi n-ti di zuɣu suŋ. N gba ni kuli lihi o ka kpahim n baŋ ni o nyɛla bi so ŋun bi wumsi. Di zuɣu saha maa ni di kani maa yaa, ti ni dii ti bɔbi li. Ai, aba. N daa di ŋɔ di. Aba. Eh, agba agba di ŋɔ. Eh, to. Eh, we aba. Eh, se de saya, de saya. To duguna. To to. To to to. Ai la hadati. To to. Don ŋuna n-kuli a sambani ya. Ni chaŋ maa n tumdila bini baa shɛli beni ka bɛ booni li ni Fataa Bicycle ka di be Tamale Lala ka di ni ka daa kana bindirigu ka daa nyɛ ma Lala nyɛ tumda bindirigu bicycle maa ni ka o nya n yura kamina ni ti di bindirigu. ni pahi ti zuɣu suŋ daɣila a bɔri o bɔra viɛnyɛliŋga. To o ti nya ni tiŋkpani bia ti lan zaŋ a chaŋ ti yɛli ni o lan o ni o bɔrimi pahi so zuɣu. To Naawuni beni Naawuni ni ti ti di zuɣu suŋ. Biɛ shɛli yi ni nya. Akram. N daa yɛlila Hajiya yi ni surprise o. Yɛli zuɣu o bɔŋ suhudoo ti o maŋ. Ka n yɛl o, Yɛn nintaŋ ko shɛli o ni bahiri maa, yɛn ni ŋmaagi Naawuni yiko. To zuŋɔ dabisili ŋɔ m bɔrimi ni a yɛl o ni a nyuri zuŋɔ di duu la. A ʒi a nyɛ bɛ ni yɛri maa ka loori bee yili ka bɛ mali surprise ninsala. To ŋɔ n-nyɛ surprise. To ŋɔ maa dini ku nyɛ surprise maa. A ni yɛli nyɛ shɛm maa, kamaya a mi ni Hajiya o nyɛla ŋun gaŋ nyɛvili. Ka m bi bɔri ni n nyari o suhusaɣiŋgu. To dinzuɣu m bɔrimi ni n chɛ binshɛɣu niŋ o nuu ni, dini n-nyɛ dini, ti ni yɛn chaŋ luɣ shɛli polo nti niŋ amiliya ŋɔ maa suhupiɛlli nti ka nya luɣ shɛli polo ti yɛn chaŋ. M bɔri ni a yɛl o n-chɛli ni o nuu o wuhi nti luɣ din polo ka ti yɛn chaŋ nti niŋ suhupiɛlli ka ti ka nya. Ka ti a ʒiya maa di zuɣu afa nim maa ban pun naai binshaɣu kam binshaɣu kam naai di kpalila Akran ni piila Akran nim nyɛ fom bihi n tooi mi fuɣa fuɣa mi din viɛli zaa so ŋun ni piili tima bee Alhaji maa maa mi a ti kɔŋ ŋɔ ma di nyɛ ka ti ni chaŋ Don Spa. Don Spa la okay Ndidi Mani mani ya. Ah ya bɔ bi maa di O kpa shɛli ko man na bi mi li o man mila na daa dina maa. Ma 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 an nyɛ ami ami ni ni piya. O ni nyɛ shɛm bala. Ka sahi. N bɔri ni ti ku nyɛ saha ʒiri ka n chɛ Akram tɔɣisa ti ni daa nyɛ o shɛm. A yɛla a bɛ o. So daa yɛl o yɛtɔɣa tobacco naambiliya puuni ŋun ni ku fiili binshɛɣu ka amiliya maa be zabila ka o piɛnti ti ku piɛnti shɛm ŋɔ ka ka di mini zabila maa ni taakunta maa ni zabila maa ni tulaale maa ka di gabi taba ni bɛ ka ŋun doli bihira ka amiliya Yiɣisi m-baai yiɣi n-chaŋ ti duli n-duli ka lahi ti baai yaɣi. Aya, you see, ma din chaŋ dakoli yɛla toma. Domin dakoli o ka experience. A nyɛla bɛ o. Di zuɣu niri ŋuna a zaŋ a zaŋ a paɣa saawara niŋdi dakoli ka o gbihi a yɔɣu. Dama ŋun ni pun ka o ba lo mi din To. Wai, ka chɛ o nyɛla Naawuni tib dakoli kam paɣa. Ami, ami. Wai. Ka chɛ salɛti ŋuna, bɛ ni boli binshɛɣu salɛti maa, ko n-daa zuɣu alahiʒi nyɛ. Alahiʒi salɛti ya. Ban daa pun yɛla. Ka bɔ wula bɔ a yiri kpalim do duu niŋda. Yiri na karindimi bɛ o. Aha, m mi la dee, yiri yaa biɛla dee. Net zuɣu dee man yɛli niŋ ya nimmohi n karinda. Ti mi ni zaamani bini nya amaa di chaɣiri faai karim a kpahi lala bɛ o hii di tu ni a mali karimbu saha kam maa domi net maa ni gba di malila baŋsim shɛŋa ni hankali shɛŋa ka di wuhira hii a ku karim biɛla ka a kpe dini n-ti nya zaamani bin pala din yirina. A nyɛ din nyɛ shɛm bala. Chɛla yɛn ti nyɛla laptops. Ni ti nyɛ laptops. Mai mai n nyɛ imaamliya bɛ o. That's right. Imaamliya viɛla. That's right. Ayɛla. Yɛma Shamima, ti yɛn zaŋla amiliya ŋɔ maa paati mi mi ni ti lu amiliya maa ti di paati. Ti yɛn zaŋ li mi chaŋ Don's Pub nti di ka nyu ka niŋ suhupiɛlli nɛma. Suhupiɛlli maa ŋmanila ni kɔri shɛli polo maa. O chaŋla ashibiti n-ti o ni o ni zaa o mali o maŋ walisira ka o chaŋ ni o ti leei di ti zahim ka ti nya ma mi laasabu puuni Naawuni chɛ ka di nyɛla tamaha m-bala. Fatima, Fatima, a nya dahin shɛli n yɛn zaŋ ya ʒili ka yi karim ka n wum ka nya. Yi yɛla yi chɛmi ka dabiɛm mali ma di tɛha. Karim bihi n-nyɛ ya, musulim bihi n-nyɛ ya. Ka yi kuli yɛn zaŋ binyɛra ŋɔ maa m-pirisi yi maŋa ka di ka nya dabiɛm. Nyɛ maa niŋ a zuɣu shɛm, Jemima. Amaa a zuɣu maa ni niŋ shɛm ŋɔ maa, a ba yili beni ka a furi li ŋɔ maa. Wula n-yɛn nyɛ li? A'a, ka o kani ka di a la o beni ka a yɛn libisiri a maŋa. A'a, to nyɛma, ma mi yi piindi la duu gbaŋ zaŋ yi sambani maa. To n je lala, di ti chɛ ka n yoli buku ka n libigiya, di lan so n-nyɛ. Yi yɛla kursu la, eh, yi yɛla bi kursu la ka ni ku chɛ yɛn yɛla. Ai. Eh, wai, amaraba. Amaraba, amara. Oi. Safiya. A kan yi shɛm. Aba. Maamuriya. Mani na ku yɛli yɛ bɛ niriba karira a naba na. Ti yɛli tu na bɔri na na. Nyɛba she eh she mi ma niŋ kom ka maamiliya na. Niŋ kom n to na. A nyɛ dɔkta. Alaafee. Alaafee. Niŋ ka gari. Mani kuna n pun dala kom su la tum na alahaji ma maa bɛni ka n ʒiya chani chani maa ni mali Eh? Ma suhupiɛlli. Na mali fuuchi. Allahu akbar. Allahu akbar. Safiya. Puri. Chira ta. Mana tapa'a. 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 Wai. Oi. Chira ta. Wai. Ai. Man min yɛn ti shɛm Man min yɛn ti kun ti shɛm ti o bee wula. Isima isima isima. Ma pa. Ka pa ti Enjoy baaji bin zaŋ na. Bibata! Bibata! Ka bibata maa lee be a ni? Ka bɛ zaŋ ku baɣa ka n bola halli ka a bi garigiri ma. Nyama, bɛ ni zaŋ bindirigu na ka. Saka Nyin na ʒin kuli kpɛrimi ka ʒi binshɛɣu na n-ti tuma dibata ʒee. Yi ku kpɛri a bɔhirila bindirigu noli. A ni daŋ ku kpɛra pam ʒiya ŋɔ maa, a bi mi ba. Nyin ku bi mi ka na shɛli kpɛrina n-ʒiya lala. Wula ka yi mi ni tooi ni ka nya duɣu maa ka di wum a ka a ti daba ti n-ʒiya ŋɔ maa ku tooi baŋ. Mahmud ba. Nyawa. Wula ya. Ya? Wula. M ba ma ka n kana. N zaŋ bindirigu na ka ni. So a mi yɛltɔɣa shɛli ka ku mali baŋ kpuɣi. Ku yuli din shi ku be zi biɛ shɛli m-be ka yɛn ku pɔbi kpɛna ni kum mali ni ka yɛn kpɛma o biɛhigu m-bala. A bɔhiya a mi zuŋɔ yi duɣiya a di bɔhira a duɣiya amaa ka yi ka ti yɛn ni kum mali ni ka yɛn kpɛna maa a ku nya yɔhiri tum. Muya, ma biɛɣu ku tooi nyɛ ka yi gba ʒiya kum lala, ka a lahi yɛn duɣi mi. Ah! Ka binshɛɣu din nyɛ la nyɛ tala nir lan kanima ka lan kɔŋ chɛ naa ti nyɛ nyaɣi di bɛm bee di pam. An ba ya pam kai man jɛla man jɛla ai. Bɔŋɔ ni kpɛri na m-booni o bɛ m-bi booni o, ka o mi ni di kanima ni o ni booni ma o di saɣirimi, ka m paai ka o ti yɛli ma n ni yɛli o ma ka o Di saɣiya, di saɣiya, bindirigu kani. Bali ŋuna so yiɣisili ka a gba daa yɛli ma, a yɛn yɛla ti bi o duɣi. Naa maa mali bini, man yɛli ba ni bindirigu ka mali ŋɔ ŋuna o kana. N nya din beni o fin nyɛ shɛm ka nyin ka. Wula fi nyɛ wula fi niri kana maa ŋɔ kuhira bee so n-kpi yi. Fo bindirigu kani ka ti yɛn di, lala ka n yɛli fin nyɛ maa. O maa di bi niŋ. Tɔ! Naawuni beni di zuɣu yaa ni ŋuna ni ku bee wula ni ŋuna naa Ŋɔ ka puhi yiŋ ya. Na ʒini maa lihirila neen shɛm n-garita ka o ku be soli maa ka kuli booni ma lala ni kpeema maa ni. A bi yɛn naan vuhiya. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Man daa kul lihirimi ya di ni kul nya o mooi dahi maa shɛm maa, ya bi chaŋ ha. Di kul ni so ka o deei ka ti na ti kul be lala maa. Ka di saha n Duuma Naawuni ni na bɔri li shɛm m-bala. Dinzuɣu ti kul chemi ka lihiri naa maa, n Duuma Naa mi o ni niŋdi shɛm. Akram. Aisha. Eh. Oh, Aisha. Lama. Lama. Aisha. Bɛ a bi chaŋ ashibiti maa ni? Eh, n chaŋ. A chaŋ? Ti nyɛ zuɣusuŋ. To, Naawuni ŋuna o yɛltɔɣa ni be shɛm maa. Ti nyɛ zuɣusuŋ. Ti nyɛ zuɣusuŋ. Fo, fo, fo na zaa na chɛ ka n suhu saɣim pam. Na na n suhu na na saɣim shɛm. Paɣa bee doo? Alhamdulillah. Wani na. Eh, bidib kaɣim. Na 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 alijini taba na na na. Eh, yɛlimaŋli an kana shɛm ŋɔ maa di dii bi yuui lala di yuya ni a di kana yuŋ ka a ti kana shɛm ŋɔ maa to amaa n lee ku lahi yɛn paami saha shɛli kam a yi bɔri ma ni chɛ ka di zibigi a kana ka ti Din beni nyɛla n suhu paligiya pam ni ni nyɛ yaangi maa. Pumpɔŋɔ ni di wuhi ma ni pumpɔŋɔ zuu pali n-nyɛ a. Naawuni chɛ a n-deei saɣim tiŋa, a nyɛla ŋun ni ʒini gbana ŋɔ zuɣu. To di zuɣu maŋmaŋmaŋa di chɛ hali m bi zaɣisi a ku nya paɣiba ni daamdaam bibanahi a pia bɛ bɔma. Ɛhɛn, nabia ŋuna ŋun paɣiba ka tariga. To di zuɣu ka lee kpaŋ a maŋa ni yɛli a yɛltɔɣa shɛli maa. Simaani ka a dolli. A ni yɛra ŋɔ gba a yiɣisi kpe nyin di kpe dundɔŋ ni. A ku yiɣisi kpe nyin bali maa gba bi yuuni bi kana ti paagi a. Tiŋkpambi shɛba bɛ nyaŋ ŋɔ maa ka ti ba. Di yi niŋ ka ti ku nya tab naagi a yi ku yiɣisi nyin kuli ma. To. Dini n-chɛ ka n gba bi zaŋ loori maa paana kpe ka zali soli ni ha. N yɛn bɔhimi to ka lee kuli yuli yuli luɣa ni ka bi nya li. Din chaŋ n gba ti kana ŋɔ ti saha maa bi yina shɛli. Bɛ kuli ŋmɛrila baŋ na boli maa zuɣusaa zuɣusaa. Din yiɣisina zaawuni di nyɛ ni ya yaha ni Dagbaŋ kpamba ni yɛn boligu ŋmari yɛm. Dama a shiri mali a ka ko nyɛ tiŋ na muni ka boli a ŋɔ boligu maa kula doli naɣisi Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. To, to a ni yɛli maa wummi. To, ka o nya, ami. Naa zachi gɔri nim puuni. Naa wun ni gbana dahi barika ti chaŋya ti mi zaŋ tibili maa tiba yi domi wuntaŋ saha yɛbisa dɛdɛ vari n daŋ na ka di ti n yɛ kparigu maa ti ni chaŋ chaŋ gba ka di ku ko lɔɣu ka ti paai yiŋa ka o di zaŋ ti dee o deei tibili maa ni o zaŋ yɛli kpamba ban kpalim maa saha Tuna ti ni alahibali ni bi kpaŋ maŋ pam ni bi nyɛ ti. Wai to mani chɛ ka ni yino bi nyɛri so buɣum maa Sachi yɛma ti ni chaŋ n tiɛha ti di na bi tiba tibili maa gba bi biɛhigu bee niŋsim shɛli bi ni niŋ maa di di wuhiya ni dee bi ni nyɛ ti maa bi niŋ suhupiɛlli ni ban pun dee bi lihi ti soli je pam ni tiŋ ku tooi ku ʒiɛla ka ka sulinsi din niŋ ka a ti tibi shɛli ŋɔ maa na ni Naawuni yi saɣi ka ti yaanima ŋɔ yi saɣi ka gbana ŋɔ yi saɣi ti Bɛ nyɛla ban yɛn taɣi bɛ nuhi ayi deegi dee hali guliŋguu ka a yi zaŋ tiba na bɛ nyɛla ban yɛn taɣi bɛ nuu deegi o. Ti yɛn deei zaashe shɛli zani ŋɔ Naawuni yuli ka ti tɔɣi zuu ka dawuni pam ni bɛ viirila gbaŋ ka toori kom bɛ viiri kom ka ŋmɛri gbaŋ. Nabil! Nabil! Naam! Kama a lan bala ka a be duu ka a yimna yomyom. Ŋun na bi yi o liiga gba garima. A mahi pam. Zanima luɣ o chana. Bɔɣa ku be duu maa ni maa, ŋɔ ka a ni ti ka kpe. Yima. Ka di niŋdi girigiri. A ku chaŋ chira ka a be a bukunim ni ka maari a maŋa di niŋdi girigiri n-je ni a ti yi shikuru maa puuni ka daŋ be a ni. A ni ʒiya ŋɔ a nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ titali a ti yɛn zala a nyɛla A mi zuu, a mi zuu, boli n-nyɛ zuu. Ka so n-nyɛ o. So n-nyɛ o. Naa. Ka o ti kani. To laa m-bala. To laa niri n-nyɛ a wumya boo. Zuɣu a chaŋ shikuru ni ti diɛmda chɛ ka a zaŋsim be a bukunima ni ka a karindi viɛnyɛla. A wumya boo? A ni karindi mi. A ti yɛn nyɛla kamani na karachi kamani n yab saɣi nam naa kamani nyini n-nyɛ naa ka nyɛ karachi naa ka m bɔri naa ti be maa wumya boo? So chɛ a zaŋsim be a bukunima puuni. Yi ti nya nyamba ba sani naai. Bolimi ka o kana ti chaŋ. Naawuni yi bi paɣi Naawuni paɣa na yɛn paɣi. Ajiya Safiya. Ni wula boli niŋ? Ka a niŋ wula n-kuli yɛra? N kuli bela duu ŋɔ anfooni. O na bɛ ka m maandi shili ni o chaŋ shikuru. O na bi chaŋ? O na bi chaŋ. Ka yɛtɔɣ shɛli din jɛmdi ti maa yɛtɔɣ shɛli. Ayi, ayi. M ma nyin niŋ tii maa ti o. Ka o nyu naai maa ka yɛn yi o chani ti kpuɣi nuusim ka o lan chani ti kpalim be dundoli ni tii. To kaman lee boli na ti yɛl o yoo niŋ late. Maa mi diri nya binshɛɣu maa n-yɛla. Ni ŋɔ din pa yɛtɔɣ shɛli ŋɔ laa ka m bɔra. N na bi naagi n tuma maa, m paɣibu maa. Di sabi galisi yaɣi. N kanna ku beni kpabira. Di ŋuna n kpabi ni a ka yili. Nabil, o na bi naai? Sista Fatima, a mi ni zuŋɔ afa kpaŋ o maŋ pam boo? Because zuŋɔ n ku wuɣi ti shɛli kam maa zaa man gbaai li mi. Di niŋ ma lahiʒibu a ni gbaai li shɛm maa. Bee a yi fun bili mi? Ayi. Dama kpaŋmaŋ ŋuna zuŋɔ afa kpaŋ o maŋ pam. Naa ku chɛ o wuhiri ti laa ka ti gba gbaara. Bindirigu maa yaa yuya. Shamima! Naam ma. Ya lɛbi mi di bi mi ka niŋ. Ya chɛli gbariŋ yaa di nyɛ yuma ka chaŋ. Oh. Zuŋɔ yi Naawuni di chɛya ka bɛ pun boli ti yi na bi lahi. Allah. Ma yɛma ka a fa daa yɛli ma. Ti ni yɛn diri zuɣu ka boli maa hali ni yi di Nabil. Hey, Nabil. Wula. Nabil. Ŋun lee zali bindirigu. Ka niŋ bɔ niŋ li? Nabil. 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 N dali ba. Ŋun lee duɣi bindirigu maa. N dali ba, ŋun lee duɣi bindirigu maa. Suŋɔ yili ŋɔ ni wurim. Ma Nabil. Nabil. Zamba kuli yɛm bɛni mi ka bin zori zora Zamba kuli yɛm bɛni mi ka bin zori zora Naawuni ti suura mi ti niŋdi tamaha na rahama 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 Nabil. Nabil. Oi! Di diɛmdi la ti je diɛma. Nabil yiɣisima. Nyini. Yiɣisima. Chɛ ti boli m bia, chɛ ti boli boli maa mana. M ma boli niŋ o. Boli bi niŋ o. Boli bi niŋ o. Boli bi niŋ o. Bɔɣa yi ni niŋ bindirigu maa ni. Ma ti bi niŋ. O kuna ti diri ka ti yɛn doli ma duɣu ka ti bo. Di ŋmani din chihira. Nabil. Nabil yiɣisima. Nabil. M bɛ ya chɛ ti boli a mana. Ti chaŋ o durila jiŋli. Ŋun niŋ bindirigu. M ma ti tili ka ti zaŋ zali ka kpe jiŋli. Nabil. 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 Nabil zom Naawuni. Ngoja. Aje. Aje. Ka wula ka a ti lan pun ʒiya la? Aje binshɛɣu din kuli niŋ ŋuna, di niŋ maa. A nya? N fɔbu maa ka yɛla a yina ata. N lɛbila dunia ni. Bindirigu maa mani n-nyɛ ŋun daa niŋ li. N ni daa niŋ li zaŋ ti m bihi la. M bia maa mi din kana ti niŋ ka bindirigu maa daa yi nuu maa na, o doya ni n sani ka di yina. O doya ni kpɛm maa ni miri yɛla ni o kɔŋko n-tɛhiri. A ʒiɛm ni zaŋ suɣilo maa mi a sani ŋun yɛtɔɣa a yɛn doli li. A nya binshɛɣu din niŋ maa, Naawuni ŋuni yaa o deegi yi maŋmaŋa ka bo niŋ. Yi ni bɔri binshɛɣu din ka Naawuni bɔra. A ʒiya zaŋ suɣilo. N kɔrila bindirigu maa niŋ puli ŋɔ ni yɔri. Naawuni n-suhiri rahima ka o tibili o ni bɔri li shɛm. Naawuni ti suhir a mi. A ni lahi niŋdi ŋ-ŋɔ maa, a yɛn pahirila bia maa maŋmaŋ azaaba. Ŋun ka tiri fooni tura, ŋun ka tiri yɛn zaŋ bɛ nyɔɣu. N Duuma Naawuni ka a bi kari bia ŋɔ nafsi ti na ka chɛ ka o faasi na. Aʒia wumma, lihimi Naawuni, wumma, lihimi Naawuni. A ni daa lahi bɔrila ka yɛn tiri a maŋa. A yi yɛli yɛtɔɣ shɛŋa din di bi tu ni di yɛli a noli ni. Zaŋ suɣilo bom kuɣili marigi a suhu. Lihi Naawuni maa. Ka a daa pun ka dunia ŋɔ la. Ka di din nyɛ nyini ka o deei di ka a yɛn niŋ. Aʒi amaa di tam ni bipuɣimbila so mi mali bukaata gari bidibga. Chɛli ti Naawuni, Naawuni maa maŋmaŋ mi binshɛɣu zuɣu ka o deegi bia maa. Zaŋ a suhu ti Naawuni ka paɣ o o ni niŋ binshɛɣu maa a paɣiya. Dini n-nyɛ a maŋmaŋa o ni ku bol a, a ka a yɛn niŋ shɛm shee a doli li. Di zuɣu ku zaŋ Naawuni bom kuɣili marigi yi suhu ka yi tam binshɛɣukam. A ni tɛhi shɛm maa so na yɛla lala yɛtɔɣa. To gbibi li ka ʒiya ka suhiri Naawuni. Ajiya. Alajiba. Ajiya zaŋ suɣuli. Binshɛɣu din kuli niŋ maa di pun niŋ. To di zuɣu di nyɛla n ʒini ni. Madalla. Amaa ŋɔ maa di daa lan ne kaman di lan ne n-do polo ni yaɣi. Pun chɛ ka lala bindirigu maa ka bihi maa daa bi di li. Ka chɛ li zali ka ŋmali ka nabia ŋɔ kana ti di lala bindirigu maa ka di ti nyɛla din nyɛ n ko. Haba! N ku ku n yuri na ka lan yɛli ma ni n di ku. Ŋɔ din nyɛ n doya paɣa n yɛli ni n di yɛri li maa di di. Wato ka daa a bi zaŋla Naawuni nam ti o bee? A na ʒi n-zaŋ Naawuni nam ti o. Ee, ka wula ka a yɛn tɛhiri ŋ-ŋɔ tɛha? O lihimi bia maa ni kpi, lihimi bia maa ni kpi hal ni zuŋɔ. Lihimi a ʒi bintu, lihimi o ni niŋdi binshɛŋa dundɔŋ ni. A kpahimbu ka o wula n-nyɛ li. Bɔ ka o niŋda? Bɔ ka o bi niŋda? N kuma bia ŋɔ puuni. Yɛma, Safiya, a tɛhiri tɛhi shɛŋa ŋɔ Naawuni ti ti gbaagi a di zuɣu. Ɛhɛn, di bi tu ni a zilisira a bi nya yɛlli kaman di yɛlimaŋmaŋli ni nyɛ shɛli, ka gbibi so taali di zuɣu Naawuni Naawuni jɛla la. Ɛhɛn, a di pala lala ka n yɛn yɛli, ka nyɛ maŋmaŋ yi di kpi bɔndiya ni, domin lala bindirigu maa ti zaaha dili mi. Ɛɛ, bihi maa ni kana ka bɛ dili maa. Hajiya Safiya, a ku dola kpe malaria ŋɔ dimbɔŋɔ di mali yaa pam di ku je ma bahigu a ku tooi di bindirigu a ku di bindirigu tiri a mi bom ku ti lahi bala di na ʒini niŋ ma daa malaria gbaari ma amaa ŋɔ din yaa maa lahi nyɛla hali kom tiri a ku ʒiya ka a ni kuli lɛbigiri ka a naɣi taɣiri nyom shɛli ŋɔ Naawuni zuɣu yaa n-chaŋ ashibiti din chɛ. Tooni Nyin gbaagi m bia n-ku ka zaandi puli pubɔɣu zaanda. Ka o yuli Safiya. Safiya chaŋ ti zaŋ paɣa do so tɔɣim ni na bɛ na be duu ka di niŋ kpiɔŋ pam o na bi dɔɣi. Ami ami. Ti nyɛ zuɣusuŋ. Paɣa so tɔɣim maa ni ti na ku n-deei tuma saha biɛla. Ka di ŋmani a chaŋ chaŋ kpɛni ti puuni ka ti lee sɔŋ chaŋ ashibiti. Alahiʒi naa kam gba yɛli ka paɣa so tɔɣim maa ni ti ku taɣim so ni di chɛ saha biɛlifu ma eei Azafari na ni bɛ ku moli Azafari ni di niŋ ka taɣim Ka chɛ o puli maa di bi sheeri na di ku kahirimi duri zuɣusaa. Naawuni shii o. Naawuni shii o. Naawuni ti ti nasara. Ka chɛ ka yɛtɔɣa bihi m-bala. Ka yɛtɔɣa bihi ka n kana ti kɔŋ ʒii kom zaa ka kul be n-chani gindi ma. Naawuni zaa ka tooi a tooi ku ʒii. Mani di yi di tuya niŋ kuɣili bɔla ka a kana. Naawuni shii o. Ami ami ami. Eh? Naawuni n-su o rahma ka o tiri o ni bɔri li shɛm. Naawuni n-su o rahma ka o tiri o ni bɔri li shɛm. Naawuni ti suurami. Ti niŋdi tamaha na rahma. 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 Naawuni n-su o rahma ka o tiri o ni bɔri li shɛm. Naawuni n-su o rahma ka o tiri o ni bɔri li shɛm. Naawuni ti suurami. Ti niŋdi tamaha na rahma. Ti niŋdi tamaha na rahma. Ti niŋdi tamaha. Bossman. Eh? Bossman. Eh? A ʒi daŋla yibu n-chaŋ tiŋkpaŋa ni bɛ boli o ni. Ka bɔɣa kabiri kpɛri ma na. M be yɛn yi dira fiila yin di kabiri nahiri ma na. N labira. A yɛn di ma ni. N dira fiila a zala kpaŋa timma a ni kabiri nahiri ma na shɛm maa mini kpeensi yɛltɔɣa m-bala. Labira ŋuna. Bee mo n zaŋ o ta. Alaʒi yɛliya o yɛ o tiŋkpaŋ O maa yɛla kpɛ. boo? O yɛya. N ningbuna dii bi niŋ ma nyaɣisi. Wula o ko yɛn chaŋ ban bala maa zuɣu ka n bɔhi ŋɔ maa. O mini ban chaŋ shikuru yini. N labira ŋuna. Di ŋuna n yaba. Kamina ka. I tiisi ka n kana ti kpaɣi yaa. Baasman di soro yaa doli soli. Ni labina ti kpaɣi. Waya ba zuŋɔ ŋuna n nini kuli nyɛmi zaa pirintiŋ ninni. A nyo a naan to ba moto a di bi kpuɣiri moto zaŋ li chaŋ. Ya wai n pa n pa bara. A bara? Eh ba ŋɔ n pa bara. Alaji zaŋ di moto maa di a bi nya. To di ŋuna. Eh di shaafi maa ka o zaŋ tima maa. Ŋuna dim saha wumiya bo. N to yɛ ba sani yaa ka n lee zaŋ moto na n ti paɣa la. Eh ki chɛ ka o ti n ni o bi niŋ leeti. Ai. Aba. N bi mi ni saha maa chaŋ ya na. Laa maa ŋɔ maa zaa gba ka yi di daŋ yɛligu. Ma ŋɔ ya alaʒi biɛkaali ŋɔ ka o yɛli n gba zaa o ni yɛn chaŋ shɛm. Ka bɛ mi di chandi maa lana. O ku chaŋ ka n yɛli chaŋ n niŋ gbirigbiri yɛn zaŋ o chaŋ ka niŋgbuna ku be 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 pam. Tɔ o Naawuni. N gba ti niŋdi kabiri do n na ku kpuɣi moto dundoŋ ni n na ŋmɛ bia ka na bi yi sambani ni. Kabiri do. Ya polo ka bi. O bela tiŋa. N suhuri chaŋ. Ka ti wuli mo moto bali maa n wuli mo je. Ka daa yi zuɣu chaŋ man lahi man ti lee chaŋ ti kpuɣi. N tobi a yɛn chaŋla store. Oo ka a di doli bɛ o n to to to. Di bɛ wula. A di bɛ wula. Yo puri. Asia wula ka ti fumli. Famous. Asia. Biɛɣu maa paliya. Paliya. Dagbaŋ pam mi yɛli tɔɣisi zali. Ni kahimbu lala lala. Zuŋɔ dabisili. Zuŋɔ ka a ku bɔri ni di naai. Zuŋɔ ka n ku bɔri ni di binshɛɣu kam yi n su. Aʒia, n ku saɣi dihi vi kaman nyin ŋun bɔŋɔ la. Man jɛmdi laɣiri maa, di bi kpɛla ni. Laɣiri maa yi ku kpe n nuu ni, a ni bɔri shɛm maa yɛn niŋ li. Aʒia man ŋɔ tuumbihi m-bala. N tum tuun shɛŋa n-di nyɛviya din ka di saha bihi ŋɔ. Aʒia zunzuya m-mi tab nimbihi ŋɔ shee. Famous. Aʒia. Yaa mi ninvuɣ so ŋun nyɛ. Aʒia ma ka ninkuro nya. Man dee ni ku bɔri shɛm. Waasima maa yɛn zaŋ o chaŋ. To. Saɣisi ba gbubi waasima maa ban labi. Aʒia, n yɛn tumla tuma ŋɔ maa taai. N yɛn tum li mi taai. Kaman ka a kul tam n yɛla hal a nyɛvili dali. Ka o mi waɣisi ŋɔ di bi saɣi so. Shikuru din ka bia maa chɛ. Chani alaasirɛ maa zaa. N ku be forest maa ni. An wum lahibali. Famous, famous. Asia, Asia one, tuma maa paliya. viɛlli, do viɛlli, do viɛlli, do viɛlli, do viɛlli. Oh, oh. Yi marhabu. Nyama chɛli ŋɔ ka kana kai. Ki kuɣu bihi maa ba. N zɔri luma o. N zɔri luma nyɛ bɔɣu. Oi, yi marhabu. Na. Yim nima. Dabisa ayi. Di tɔrimi buugi ka m bi damli. Oi. Ka m bɔri ni n daa daali. Oi, ayi dama bɛ wula. Aya ŋɔ a be mara. Ai, ku ka yɔ ku yina maa. A biɛɣu nyɛ shee ka n daŋ yibu chaŋ kana na n Ʒiya. Ka chaŋ zaŋ sɔŋ. Ai, n tuma maa daŋ bin yaɣi. Ka daa yɛn ʒini na. Chaɣ n zaŋ kuɣu na. Kuɣu. Kuɣu bɛni. Doo, a yi ŋɔ maa. Do viɛlli, do viɛlli, do viɛlli. Man tami ni kuɣu maa zuɣu ka a shiri ka lihi. Kuɣu gaŋ maa n-ku bala. Oi, Aunty. Naa, ti daba ka yiŋ be wula. Oi, ti gbihiya, n ya zaa. Oi, kpee loori ka o yi a mi pɔhim maa m-bala bee ku ti niŋ o nɛma yaa. Ban nyɛ yo. Pɔhim maa m-bala. Ni o lihiri shɛm. Yi bi nyu kom. Ai, to. Na kana. Isa gbɛla tiŋ puuni. Naa so ti daŋla yu shɛli. Oi. A yi da niŋla puɣiga ta zaa. Mo gom bɛni. Yi mi daŋ yibu. Shinkaafa maa so m-puhi ma li niŋbu ni n niŋ to ni bɛ mali la dee ka n ni yaa kpaai li sɔŋ ee wula ka yɛn niŋ n yɛn niŋ ku nya a yaɣa ka ti zaŋ tam n ku niŋ. A kanni maa na di viɛli pam. Ni mali saɣisigu shɛli ni n zaŋ ti a nyɛla din daa pun niŋ maa ti mi ni Naawuni yiko m-bala maa. To dinzuɣu bia ŋɔ maa n gbib o kaman a ni kul ŋun dɔɣi bi so. O ma maa yi daa beni gba, a bia n-daa pun yɛn bala, ka Naawuni pun chɛ ka o dɔɣ o ka kani di saha. N lɛb amaana zaŋ ti a, dinzuɣu ku gbib o kaman Naawuni ni di ku yɛn larigi a bi so ka a gbib o shɛm maa, ku gbib o lala. A wum a? Maa mi ka ti nyɛla tarimba. A ba ni kuli yɛli ma bihi n-ŋɔ maa tatabo n Duuma ni a tooi zaŋ ma maa mi dahindi ŋun gbubi ŋun muɣisi din tooi niŋ ka o mali maŋ buŋ n-go n-gbahiri dɔri chɛhi bee ka o kuhiri nti yaɣi bia mi gbubbu di pun ka bini ŋɔ di pun to pam ka di zuɣu ku zaŋ suɣulo o yi gbahirila dɔri chɛhi di kuhirimi di chɛ ka yɛltɔɣa shɛŋa yirina a zabiri zuɣu bee ka a yɛli a muɣisi ma pam a muɣisi ma pam bɛ bi yɛri lala ka ku gbubi o viɛnyɛliŋga ka suhi binnamda tuuma tiri o ni o yiɣisina ka ti mali bukaata ka a gba ti tooi zaŋ o waa bukaata maa ni shɛli yɛltɔɣa shɛli din ku beni m-bala. A yi tum zaɣ viɛlli, a tummi taama. A mi lahi tumla zaɣ biɛɣu, a lahi tummi taama. To, a wum a ba ni yɛli ma, a yi tum din viɛla, a maŋa, a yi lan tum din biɛ, a maŋa. Pamli zaɣ titali m-bala ka a ba zaŋ tahi di zuɣu. Tummi din viɛla n-yɛrila bia ŋɔ gbubbu. Gbib o viɛnyɛliŋga ka o sa ti zoogi n-nyɛ zaɣ suŋ ka a gba yihi din viɛli o niŋbu ni ka baŋ ya bɛ Naawuni mali ni ti di. Ka di ŋuna ti deei. A duɣili maa? Ee, ka bindiri din ŋuna a sɔŋ ma mi ka ti deei. Aba sɔŋ ma ka ti niŋ bindirigu maa ka a naan chaŋ. N di ka ŋɔ ka yina Ee, a bi zaŋ ʒiya ŋɔ ka na di zaŋ lahi ŋɔ na chaŋ. ti deei. Ka a zaŋ o sɔŋ duu ha, ka a zaŋ o sɔŋ duu maa ni. O zaŋ o sɔŋ duu maa ni. Sɔŋ ma ka ti deei. Tafiya! Namba! To. Abia! Naawuni tiri yinim ban pam Naawuni di chɛ ka yi ti niŋ wahala shɛli ti ni niŋ ŋɔ maa Naawuni di chɛ ka yi ʒini ti kuɣu gbuni ka di nyɛ ti mahali ka ti gba zaa ka ti pa puhi n-lu ti puli ni ka chɛ wahala maa di beni pam. N ba n yɛli ma n wum.